Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zienx, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv faaux Tin-Hungh nzangc ndiev. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc wuov dauh Ziouv. Ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh. Ih hnoi yie Liuz Zanv tov zorqv yie dauh dauh mienh muoz-doic a'hneiv haih zipv meih mbuo orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung yaac zeiz oc. Nor orqc, mienh muoz-doic, ih zanc meih yiem jienv naaiv norm deic-bung fai yiem naaiv norm laangz, meih yiem duqv mbu'ziex hnyangx mi'aqv. Naaiv jiex daaih norm leiz-baaix naaiv se gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yie duqv lorz buatc nyei doic. Yie mbuo leih doic daaih 33 hnyangx maiv duqv buangh doic. Mv baac ih zanc nor mbuo mangc naaiv Facebook nor orqc, mbuo haih lorz doic duqv, mbuo haih jiu tong doic duqv. Yie heuc mingh caux ninh gorngv waac orqc, yie mbuo siang-nyiemv nyei weic zuqc a'hneiv gaux aqv. Naaiv orqc nor ninh corc yiem wuov loz-dorngx, ninh corc yiem wuov loz-deic-bung, ninh mv suiv jiex deic-bung. Orqc, mv baac yie ganh nor yie suiv biei biaa norm deic-bung mi'aqv. Orqc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo suiv deic-bung se weic zuqc mbuo mv maaih ndau zoux, mbuo ziouc naaic mingh lorz ndau zoux. Fai maaih deix suiv deic-bung se weic zuqc mingh dorng jaa orqc. Nor mv baac mbuo hiuv nyei fai, maaih deix ninh mbuo suiv deic-bung weic haaix diuc? Nor Fu-Langh Sai-Diex corc caux mbuo yiem naaiv nor, mbuo mangc gaax orqc, gorngv naaiv aqv nor Fu-Langh Sai-Diex ninh suiv deic-bung mingh yiem Taiv deic, yiem mbu'ziex hnyangx, weic haaix diuc ninh suiv mingh yiem naaiv? Mbuo gorngv taux mbuo suiv mingh ganh norm laangz, mbuo haiz aqc nyei orqc, mv baac corc ganh nyungc. Mv baac se gorngv mbuo suiv bieqc ganh norm guoqv, ninh mbuo nyanc nyei jauv maiv fih hnangv, ninh mbuo nyei waac maiv fih hnangv nor, naaiv nor gengh kouv aqv. Nor orqc, Fu-Langh Sai-Diex ninh yiem naaiv England liuz, ninh suiv mingh yiem wuov Taiv deic se weic haaix diuc? Zeiz orqc, se mingh zunh kuv fienx nor, maaih haaix nyungc bun ninh haiz aqc jiex dongh ninh yiem wuov Taiv deic? Orqc, nor mbuo a'hneiv zipv naaiv Fu-Langh Sai-Diex caux mbuo yiem naaiv oc. O Njoux Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, ziec cuotv naaiv lungh ndiev maanc muotc ziex nyungc Ziouv zeiz ziangx daaih. Ziouv aengx zeiz maaih mienh maanc yiem gormx lungh ndiev, zoux maaih ziex dauh mienh muoz yiem zuiz gu'nyuoz maaih gaengh hiuv mengh. O Ziouv nyei Singx Lingh hatc maaz, Ziouv nyei lingh domh jaa, Ging-Sou nyei waac haih heuc duqv mienh. Singx Lingh dorh mienh koi jauv liuc leiz gong-bou, cuotv mingh zunh Ziouv kuv fienx mbuox taux Iu-Mienh ziex norm deic. Fu-Langh Sai-Diex orqc, caux Saa^maa nor mbuo yiem wuov Taiv deic, mbuo zoux gong, zoux gong caux mienh mbu'ziex hnyangx, ih zanc mbuo dingh gong nzuonx daaih mbuo nyei guoqv aqv nor, zoux mbu'ziex hnyangx yiem wuov? Yie mbuo yiem naaic 40 hnyangx. 40 hnyangx orqc. Za'gengh lauh haic orqc. Lauh nyei nor mbuo yiem dauh norm laangz, mbuo yiem norm laangz fai? Yie mbuo yiem Singx Haaix Ceng orqc. Yietc norm laangz, mienh nyei laangz mbuox heuc Nongx Waen, nitv fatv Mae Jan Mungv. Nor, Nongx Waen, ninh mbuo zoux gong caux mienh naaic, maaih haaix nyungc mbuo haiz aqc jiex? Nyungc gauh aqc jiex. Maaih camv nyungc aqc nyei. Mv baac yie hnamv daaih se gauh aqc jiex, yie bun nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc se duqv 5 hnyangx hnangv cingx daaih oix zuqc mingh ganh norm dorngx hoqc sou, weic zuqc yiem bung caux zinh mienh mv maaih Ang^gitc waac nyei horqc dorngh orqc, longc Ang^gitc waac nyei horqc dorngh hnangv nor. Yie bun nyei fu'jueiv oix zuqc leiz nqoi yie mbuo, naaiv se gengh aqc haic. Domh mienh caux fu'jueiv zuqc leiz doic gengh aqc. Caux mienh nyei jiu-baang ni haiz hnangv haaix nor? Daauh dangh se mienh maiv nangc oix hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv orqc. Hnangv nor naaiv se aqc nyei. Mv baac se hnangv mbuo zuangx nyim nor, maiv zeiz liemh zeih cuotv nyim orqc. Mv baac manc-manc nqa'haav maaih mienh sienx. Mv baac daauh dangh za'gengh aqc deix nyei, zeiz nyei weic zuqc yie mbuo faaux bung se yiem ziex jauv se oix zuqc yangh jauv go nyei, 17 kilo hnangv nor go deix nyei. Yie mbuo faaux yaac taux naaic se buatc mienh maiv nangc oix hiuv orqc, maiv nangc oix hiuv taux Yesu nyei jauv. Liuz ninh mbuo sipv mienv, aengx maaih deix baav nor mienh gengh buangh kouv nyei orqc, sipv mienv nyei jauv. Nor hnangv naaic nor ninh mbuo daaih lorz Fu^lon^saa^die tengx ninh mbuo guangc mienv fai hnangv naaic maaih hnangv nor fai? Se nyei mienh oix sienx Yesu laaix i nyungc gorn-baengx orqc. Da'yietv se ninh mbuo bukv baengc daaih orqc. Ninh mbuo zoux mienv yaac mv buatc mienv tengx ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mingh wuov ndiev mungv lorz ndie-sai orqc. Se gorngv corc maiv longx, ninh mbuo cingx daaih lorz yie mbuo, weic zuqc ninh mbuo haiz mienh gorngv Yesu nyei, Yesu haih zorc baengc. Hnangv nor naaiv weic naaiv se mienh daaih lorz yie mbuo oix sienx Yesu. Yaac aengx hnangv meih gorngv nor, maaih deix zoux mienv nyei mienh, ninh mbuo zoux mienv yaac mienv se hnangv ciouv haic. Hnangv nor ninh mbuo oix lorz ganh diuh jauv orqc, yaac daaih lorz yie mbuo oix sienx Yesu. Maaih mbuo Iu-Mienh camv gorngv mv gaengh sienx Yesu nor, Fu^lon^saa^die maaih haaix nyungc juix mingh taux mienh muoz? Oix bun muoz-doic duqv hiuv, laengz zouv Ziouv nyei bouc, buangh nzengc ziex nyungc fu-sux Tin-Hungh. Cuotv mingh ziex hnyangx, faan ziangx nzoih nyei Ging-Sou, bun mbuo yietc liuz siou liuz, lengc jeiv mingh tengx mbuo nyei Iu-Mienh. O, laengz zingh Njoux Ziouv nyei en, haih duqv kuv gorngv-mienh, siev duqv nyungc-nyungc weic nziex ganh dauh. Setv mueiz nyei hnoi, Njoux Ziouv za'gengh oix dau, win nzuonx bun nzengc meih mbuo, maaih hnyouv nziex taux ziex dauh mienh. Naaiv nor maaih deix mienh muoz-doic maiv hiuv gorngv Fu^lon^saa^die se benx haaix dauh, gauh laaic duqv benx mbuo Iu-Mienh mv benx orqc. Mv baac zien-zien ninh se maiv zeiz benx mbuo Iu-Mienh nor, ninh orqc mbuo heuc ninh Janx-Baeqc fai mbuo zorng hlang nyei Janx. Nor mbuo duqv haiz ninh gorngv taux nyei orqc, gorngv se orqc ninh zuiz mingh yiem waac Taiv deic zoux haaix nyungc, ninh mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic maaih ziex dauh nyei, ninh mbuo heuc haengh douh nor orqc, cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx wuov nor, gengh nyei aqc nyei bun ninh mbuo, gorngv ninh mbuo mingh yiem ganh norm guoqv orqc. Zinh ndaangc Fu^lon^saa^die mbuo yiem naaiv ninh mbuo kungx nyanc njuov hnangv. Liuz ninh mbuo mingh yiem caux mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo oix zuqc nyanc hnaangx. Naaiv orqc ninh mbuo zuqc hoqc gorngv mienh waac. Naaiv orqc hnangv naaiv orqc mienh muoz-doic, tov orn wuov mbuo dauh dauh orqc fai yiem wuov jiu-baang, bun mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh wuov cuotv guoqv fai dongh wuov daaih zoux gong caux mbuo wuov. nor bun mbuo jangx taux ninh mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo. Weic haaix diuc Fu^lan^saa^die mingh zunh kuv fienx? Zeiz nyei orqc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh paaiv. Mbuo oix daaih mangc yiem naaiv Maako Sou da'7 zaang 20 mingh taux 30. Naaiv gorngv orqc, gorngv weic haaix diuc mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx. Se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo maaih Ging-Sou nor, tov orn meih mbuo nyei hnyouv zorqv Ging-Sou daaih koi daaih mbuo lomh nzoih doqc orqc. Yiem wuov Maako Sou da'7 zaang 20 mingh taux 30 oc. Mienh muoz-doic mbuo lorz duqv daaih daaih orqc. Maako Sou da'7 zaang 20 mingh taux 30. Naaiv wuov gorngv taux wuov Ziouv Yesu tengx wuov jiex-muangc nyei sieqv zunh mienv cuotv nor, mbuo lomh nzoih doqc oc. Yesu leih wuov norm dorngx, aengx mingh taux Tailatv caux Sai^ndorn Zingh nyei deic bieqc norm biauv. Ninh maiv oix mienh hiuv duqv ninh yiem naaic, mv baac bingx maiv mbueiz aqv. Maaih dauh jien-muangz, ninh nyei sieqv zuqc hieh guaiv mienv muoqv. Wuov dauh jien-muangz haiz mienh gorngv Yesu zoux nyei sic, ziouc liemh zeih daaih taux, mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen. Naaiv dauh m'sieqv dorn se Janx, yiem Silie Saengv nyei Fi^li^saa^die Deic cuotv seix. Ninh tov Yesu zunc muoqv ninh nyei sieqv wuov dauh mienv cuotv. Mv baac Yesu dau, Oix zuqc bun fu'jueiv nyanc beuv ndaangc. Maiv horpc zuqc zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi bun juv nyanc. Naaiv dauh jien-muangz gorngv, Domh Gorx aac, jumv daaih yiem dieh-ndiev nzaaux fu'jueiv nyei hnaangx-hmeiv ndortv nyanc. Yesu ziouc mbuox ninh, Weic zuqc meih dau wuov joux waac, gunv nzuonx biauv aqv. Mienv zungv cuotv meih nyei sieqv nyei sin mi'aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, a'jang wuov, yie naaic gaax weic haaix diuc mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx. Se weic zuqc kuv fienx se Ziouv Tin-Hungh liuc leiz bun taux dauh dauh lungh ndiev mienh, maiv gunv haaix nyungc fingx yaac zeiz, maiv gunv meih yiem haaix, maiv gunv meih benx haaix dauh. Liuz, weic haaix diuc mbuo zuqc zunh kuv fienx? Se weic zuqc dauh dauh mienh qiemx zuqc duqv njoux orqc. Mv baac mbuo jangx jienv Ziouv Tin-Hungh maiv aapv mienh gorngv orqc, meih haiz liuz nyei kuv fienx meih zuqc zipv. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ganh dingc hnyouv gorngv mbuo zipv Ziouv nyei kuv fienx fai maiv zipv. Nor orqc, mv baac gorngv mbuo zipv Ziouv nyei kuv fienx, zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv orqc, benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux. Weic haaix diuc mingh zunh kuv fienx? Se weic zuqc Ziouv nyei gong camv haic nyei, maaih mienh camv corc maiv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx. Zunh kuv fienx se beqv nyei gong. Naaiv aqv nor, dauh dauh dongh wuov hiuv duqv Ziouv wuov, Ziouv Tin-Hungh oix mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx. Se mv zeiz gorngv mbuo zuqc mingh jiex laangz norm laangz jiex norm laangz mingh zunh, mbuo yiem haaix ndau orqc, mbuo yaac haih zunh Ziouv nyei kuv fienx nyei. Ziouv Yesu orqc, ninh gengh nyei maaih gong camv haic, ninh nyei gong beqv haic. Gorngv mbuo mangc Maako Sou jiex daaih wuov, ninh orqc zorc mienh nyei baengc, njaaux leiz. Liuz yiem naaiv 24 gorngv se, Yesu leih wuov norm dorngx aengx mingh taux ganh norm deic. Liuz ninh bieqc biauv mingh, zungv gaengh duqv zueiz njiec, mv baac maaih dauh jien-muangz daaih lorz ninh. Ging-Sou gorngv naaiv dauh jien-muangz orqc, ninh duqv haiz Ziouv Yesu nyei jauv. Nor hnangv ih jaax hnoi mbuo ziex dauh mienh muoz-doic mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx orqc, ih hnoi mbuo yaac duqv haiz Ziouv Yesu nyei jauv fih hnangv nyei. Nor mbuo hnangv nor hnamv. Orqc, naaiv dauh jien-muangz ninh haiz gorngv taux Ziouv Yesu njaaux nyei leiz gengh nyei peix fuc haic. Ninh haiz gorngv Ziouv Yesu zorc baengc, ninh haiz gorngv Ziouv Yesu hatc wuom-laangc yiem wuov koiv wuov orqc dengh. Hnangv naaiv, ninh oix buatc naaiv dauh Ziouv. Weic naaiv orqc, ninh ziouc hnangv nor daaih lorz Ziouv. Maako Sou da'7 zaang 25 naaiv gorngv, ninh ziouc liemh zeih daaih. Nor orqc, ih hnoi mienh muoz-doic, Ziouv Yesu nyei kuv fienx daaih taux mbuo, bieqc taux mbuo nyei biauv, mbuo koi dienx taaih muangx naaiv orqc, Ziouv nyei kuv fienx bieqc taux mbuo nyei biauv aqv. nor, mbuo hnangv haaix nor? Hnangv naaiv dauh janx muangx nyei fai? Orqc, naaiv dauh janx muangx, Ging-Sou gorngv orqc, ninh mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen. Mbaapv njiec nyei a'leiz naaiv mbuo buatc fangx orqc, se ninh ceng Ziouv, ninh nyiemc gorngv Ziouv se benx hlo nyei wuov dauh Ziouv. Ninh qiemx zuqc Ziouv tengx. Ninh hiuv duqv ninh mv haih zoux aqv. Ninh mv haih tengx ninh nyei sieqv. Ninh mv maaih lamh hnamv cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv haih tengx ninh duqv. Orqc, naaiv aqv, mienh muoz-doic, sienx Yesu nyei a'leiz se hnangv naaiv. Mbuo zuqc zatv mbuo nyei hnyouv njiec, mbuo zuqc sienx gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv haih tengx mbuo duqv. Maiv daan gorngv zunh mienv, mv baac Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Haaix hnoi dongh wuov mbuo daic mingh nor, mbuo ziouc duqv zipv njang-laangc. Naaiv nor mbuo gorngv taux gorngv weic haaix diuc oix zuqc mingh zunh kuv fienx, se dauh dauh mienh qiemx zuqc duqv haiz Ziouv kuv fienx, maiv gunv wuov dauh benx haaix dauh. Naaiv Ging-Sou gorngv jienv orqc, yiem 26 naaiv ninh gorngv se naaiv dauh m'sieqv dorn se benx Janx, ninh yiem wuov Silie Saengv, ninh se yiem wuov Fi^li^sie Deic-Bung cuotv seix. Nor zinh ndaangc dongh wuov Ziouv Yesu nyei ziangh hoc wuov nor, Yiu ninh mbuo sienx Ziouv, I^saa^laa^en Mienh, Ziouv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih benx sienx Ziouv nyei mienh. Nor ninh mbuo maiv mingh zunh kuv fienx bun Janx naaiv aqv. Nor orqc, ninh mbuo hnamv daaih gorngv Janx se hnangv juv nor, beiv juv nor, ninh mbuo maiv horpc duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo maiv horpc zuqc duqv zipv Ziouv nyei en. Yie maiv zeiz benx I^saa^laa^en Mienh. Mbuo orqc, Iu-Mienh, mbuo maiv zeiz benx wuov I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaiv nor, ninh mbuo funx mbuo hnangv benx juv nor, mbuo mv puix zuqc zipv Ziouv nyei en. Baac gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Ziouv Yesu gorngv, maiv zeiz hnangv naaic. Yie ginv meih mbuo I^saa^laa^en Mienh daaih hiuv duqv yie, bun meih mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Kuv fienx se mingh taux dauh dauh, weic zuqc dauh dauh qiemx. Nor hnangv naaiv orqc, naaiv dauh sieqv ninh mbuox Ziouv Tin-Hungh dongh wuov ninh qiemx nyei jauv, ninh tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Nor ninh tov Ziouv Tin-Hungh tengx haaix nyungc orqc? Naaiv Ging-Sou gorngv ninh tov Ziouv Yesu zunc muoqv ninh nyei sieqv wuov dauh mienv cuotv. Mienh muoz-doic, Ziouv nyei kuv fienx se bun taux meih ih hnoi. Mbuo haiz maaih deix mienh muoz-doic gorngv orqc, gorngv se, O, yie nyei ong-taaix sipv mienv daaih lauh haic aqv. Naaiv orqc, yie mv haih sienx Ziouv. Fai maaih deix gorngv, O, yie maaih mienv huv haic, maaih mienv hlo haic, yie mv haih guangc mienv, yie zuqc sipv jienv ninh mingh. Orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi nyei Ging-Sou bun mbuo buatc gorngv maiv gunv mbuo benx haaix dauh, orqc, jiex daaih mbuo ndongc haaix waaic fai mbuo ndongc haaix longx orqc, fai mbuo sienx mienv, mienv ndongc haaix huv yiem mbuo nyei maengc, mv maaih haaix nyungc dongh wuov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maiv duqv. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, Ziouv Yesu se hingh jiex daic. Ziouv Yesu se hingh jiex mienv mi'aqv. Naaiv orqc, maaih deix ziex nzunc nyei mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh weic mbuo gamh nziex mienv, mbuo oix biaux duqv ndutv mienv. Nor yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh wuov mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh maaih hatc maaz haih tengx duqv. Hnangv naaiv dauh janx muangx nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo huin nqaang nzuonx, mbuo gorngv, Yiem naaiv mingh yie mv sipv mienv aqv. Yie sienx Ziouv, yie baaix zanc Ziouv nduqc dauh hnangv. Yie yiem weic Ziouv. Se gorngv mbuo sienx Ziouv orqc, mienh muoz-doic, maiv gunv mienv ndongc haaix hlo fai mienv ndongc haaix huv yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv dauh janx muangx nor, mbuo za'gengh duqv Ziouv Tin-Hungh benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo yaac haih biaux ndutv mienv nyei. Orqc, naaiv ninh daaih tov Ziouv Yesu liuz, Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv? Ziouv Yesu gorngv, O, oix zuqc bun fu'jueiv nyanc beuv ndaangc, maiv horpc zuqc zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi bun juv nyanc. Naaiv a'jangc hnangv yie gorngv orqc, mbuo gorngv wuov yiem wuov Ziouv Yesu nyei ziangh hoc wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo funx gorngv Janx se mbuox yie liuz zanc naaiv orqc benx Janx, se benx juv aqv, se maiv maaih jaax-zinh. Naaiv dauh janx muangx ninh hnangv nor dau Ziouv Yesu orqc, ninh gorngv, Domh Gorx aac, juv m'daaih yiem wuov dieh ndiev nzaaux fu'jueiv nyei hnaangx hmeiv ndortv nyanc nor orqc. Mbuo buatc ninh se maaih hnyouv zatv hnyouv njiec, weic zuqc ninh hiuv dingc sienx dingc gorngv kungx maaih Ziouv hnangv dongh wuov haih tengx ninh duqv. Naaiv orqc mbuo mangc orqc, Ziouv Yesu gorngv naaiv joux waac gorngv, oix zuqc bun fu'jueiv nyanc beuv ndaangc nyei a'leiz se Ziouv Yesu maiv duqv gorngv, O, meih benx Janx, Ziouv nyei njoux en kuv fienx meih maiv haih duqv zipv lorqc. se maiv zeiz. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou njaaux gorngv kuv fienx se bun taux dauh dauh, yaac maaih ziangh hoc orqc, ninh mbuo haih duqv haiz kuv fienx. Nor mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc mbuo mv duqv haiz kuv fienx zeiz nyei fai? Mv baac ih hnoi taux mbuo nyei ziangh hoc aqv, mbuo duqv haiz kuv fienx aqv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov mbuo mv dungx bun ziangh hoc jiex mingh nor, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih zanc benx mbuo nyei ziangh hoc dongh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, gaanv zipv Ziouv nyei kuv fienx. Hnangv naaiv dauh jien-muangz orqc, maiv zuov aqv, maiv zuov Ziouv Yesu mingh taux ninh nyei biauv, mv baac ninh mingh lorz Ziouv Yesu. Naaiv orqc, naaiv dauh jien-muangz ninh gorngv se, zeiz domh gorx aac, ninh heuc Ziouv Yesu gorx orqc, se domh gorx juv daaih nzaaux wuov fu'jueiv nyei hnaangx-hmeiv nyanc. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh gorngv se, weic zuqc meih dau wuov joux waac gunv nzuonx aqv, mienv zungv cuotv meih nyei sieqv nyei sin mi'aqv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, gengh nyei peix fuc haih mbuo orqc buatc gorngv se weic naaiv dauh jien-muangz ninh sienx Ziouv, ninh maaih sienx fim, ninh bungx dingc nzengc ninh nyei hnyouv bun Ziouv, ninh nyei sieqv zuqc duqv bungx nqoi, maiv zuqc benx mienv nyei nouh, maiv zuqc benx zuiz nyei nouh. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, naaiv orqc Ziouv Yesu zunc mienv cuotv. Orqc, Ziouv Yesu maiv zuqc mingh taux wuov jien-muangz nyei biauv. Ninh daaih tov Ziouv Yesu, ninh hnamv gorngv, O, Ziouv Yesu oix zuqc mingh taux wuov buangh ninh nyei sieqv liuz zunc. Ziouv Yesu maiv zuqc mingh taux naaiv biauv. Peix fuc haic, Ziouv Yesu yaac maiv zuqc nauc-nauc nyei heuc wuov mienv zunc ninh cuotv. Naaiv aqv se Ziouv nyei hatc maaz. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix ih hnoi, mbuo zuqc mienv hoic fai mbuo zuqc haaix nyungc hoic yaac zeiz, fai mbuo haiz kouv haic, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv wuov orqc, bun mbuo daaih lorz Ziouv. Sienx Ziouv mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Orqc, naaiv nor, mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo benx dauh dongh haiz kouv haic weic zuqc zuiz hoic jienv mbuo, fai mbuo haiz kouv weic zuqc mbuo benx mienv nyei nouh daaih lauh, daaih lorz Ziouv orqc. Yaac dongh wuov mienh muoz-doic mbuo lorz liuz Ziouv, maiv zeiz gorngv kungx oix bun Ziouv Tin-Hungh tengx meih biaux duqv ndutv mienv hnangv, mv baac bun meih longc nzengc meih nyei hnyouv hnamv Ziouv, fu-sux Ziouv. Bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv zoux se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx. Orqc, mbuo maaih mienh camv haic mv gaengh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx zuov jienv mbuo nyei. Orqc, bun mbuo oix zuqc mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Liuz da'nyeic norm leiz-baaix faam nor mbuo oix duqv haiz wuov Fu^lon^se Diex orqc caux mbuo yiem naaiv se nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix aqv. Ninh oix juix haaix nyungc waac bun taux mbuo nor orqc, maiv gunv sienx nyei fai maiv sienx nyei mienh muoz nor, hnangv naaiv nor tov mbuo maiv dungx piatv da'nyeic norm leiz-baaix faam nor mbuo aengx daaih buangh ninh oc. Naaiv orqc nor ih zanc yie tov juix ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv nzungh eix dongh wuov mienh muoz-doic tov daaih mienh muoz-doic muangx wuov orqc. Se naaiv mbuo nyei mienh muoz-doic yiem Faa^lang^setv baac daaih oc. Orqc, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, dongh naaiv dauh Ziouv aac, mbuo horpc zuqc zaangc, mbuo horpc zuqc baaix orqc. Naaiv ninh baaux borqv jienv wuov nzunc wuov daaih oc. Cing-cor wuov huingx duangc yungz saeng, kuv oix cun ciouv, fei gueix lorz yaac baengh orn. Biangh biouv wuov huingx duangc maaih dorh zuangx oix, sorv yungz lorz aav ndamc, yietv doix oc nyanc. Zongh maaih wuov yietc diuh ganh nyungc setv oix, zongh zoih lorz huingx aav duangc, mbaac ndongc oc fiouv. Tin-Hungh wuov baav zaamc maaih yiem bun, yiem lorz bun leiz, fei maengc lorz yiem bun orv taamh. Yiem liuz wuov ziex beiv aac, Kuv ciouv nzaic oix zuqc fei lauv yie maaih zunc daaih zuiz oc fei. Maaih nyietv weic cingx ziec daaih huaangv waac oix benx gorx lauv za'gengh naaic maaih nziex nzenc zoux oc binc. Binc hiaangx weic haaix waac muonc yietv jouh oix zien waac zeiz tin naaic hungh baav zaamc oc maaih. Baav meih weic huingx duangc zoux muoqv biouv oix yaac bun meih yiem lorz huingx duangc oc zoux. Haaix waac weic binc hiaangx naamh nziex waac oix yie naaic diuc. Mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haic nyei lomh nzoih nyei jiu tong doic yiem naaiv nor. Ih hnoi oc mienh muoz-doic, yie tov orn taux dauh dauh mienh muoz-doic dongh wuov meih mv gaengh dingh hnyouv zipv Ziouv wuov, meih haiz gorngv mienv huv haic fai zuqc sipv jienv ninh, meih haiz biaux ninh maiv ndutv, maiv zeiz gorngv weic meih hnamv ninh, mv baac weic meih gamh nziex ninh, meih zuqc sipv ninh. Weic haaix diuc meih mv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh dongh wuov hnamv haic meih, oix bun maengc meih, oix tengx meih? Ih zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, maaih ziex dauh mienh muoz-doic dingc hnyouv sienx Ziouv, zipv Ziouv Yesu. Hnangv naaiv dauh janx-muangz duqv buangh Ziouv Yesu, ninh nyei biauv nyuoz tiuv, ninh mbuo duqv biaux ndutv mienv. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv, fu-sux Ziouv, oix yiem mbuo nyei biauv nyuoz hnoi-hnoi zoux nyei sic, gorngv nyei waac se daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Nor mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Oix se tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh baengh orn nyei yiem. Da'nyeic norm leiz-baaix faam doix jienv norm ziangh hoc mbuo aengx buangh jiex oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv zoux se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, cuotv mingh zunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim zuangx eix, lomh nzoih mingh zunc Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zipv nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx, zunc kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz zuangx jienv yiem Ziouv Giduc.